Өмір мұқит, уақыт толқын. Уақытты босқа өткізу ең ауыр шығын. Тіпті бір сағат уақытын ысырап етуге қиған адам, өмірді бағалай білу дәрежесіне жетпеген адам. Уақыттың босқа кеткеніне оны бағалайтын адам ғана қиналып, қынжылады. Уақытты қысқартқын келсе, бос қарада отыр. Еш нәрсе істемеуге болатын кездің қандай екені миыма кірмейді. Төзім тамаша қасиет, бірақ ұзақ төзуге уақыт жоқ. Өмірдің ең қиын кезінде де қасқайып қара тұра біл, сол қиын өмірдің өзін пайдаға асыр. Өмір сүру дегеніміз тынымсыз алға ұмтылу. Азат басың болсын құл, қолдан келмес іске ұмтыл. Бүгінгі күн кешегінің жемісі, ертеңгінің өркені. Әрқашан қолы тимейтін адамдар әдетте ештеңе істемейтіндер. Төс болғаныңда төзіп бақ, балға болғанда соғып бақ. Өткен күндерің бәрі емес, есте қалған күндерің ғана өмір.